Komunikadu imprensa. Maluk sira hotu no povu doben Timor Lorosa'e. Ami estudante ativu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, hakarak hato'o solidariedade ba ativista Safika Maman iha ne'ebé hetan proibisaun husi Estadu Timor-Leste atu nia labele fila mai Timor-Leste hafoin hala'o viajen ba Atambua, Indonézia. Safika Maman nu'udar ativista ka sujeitu prinsipál ida husi nasaun viziña Indonézia, iha ne'ebé kontribui maka'as ba luta libertasaun pátria no povu Timor nian iha tempu okupasaun Indonézia ka rejime Suharto. Dedikasaun ne'ebé nia halo hodi kontribui ba independénsia Timor-Leste nian liuhusi envolvimentu sira hanesan iha organizasaun Partai Rakyat Demokrat, PRD, Solidaritas Mahasiswa Indonesia untuk Demokrasi, SMID, Solidaritas Perjuangan Rakyat Indonesia untuk Maubere, SPRIM. Organizasaun sira ne'ebé nia envolve iha altura ne'ebá iha kolaborasaun di'ak ka servisu hamutuk ho timoroan lubuk ne'ebé hamahan an iha organizasaun sira hanesan Organizasaun Juventude Komunista Timor-Leste, OJEKTIL, transforma ba Asosiasaun Sosialista, AST, ne'ebé ikus mai hamosu Brigada Negra no harii RENETIL iha 1989. Iha envolvimentu sira-ne'e hotu, ho nia objetivu prinsipál atu apoiu kontribui ba Timor-Leste nia direitu ukun rasik an. Ho nune'e, ikus mai Timor-Leste hetan nia independénsia liuhusi referendum ka konsulta populár nu'udar país demokrátiku ida ne'ebé restaura nia independénsia iha 20 de maio 2022. 2002, deskulpa. Ho dedikasaun ne'ebé nia halo hamutuk ho sira seluk, maka ami hanoin katak Estadu Timor-Leste presiza konsidera no valoriza. Hanesan deklarasaun ne'ebé atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha altura ne'ebá, ho kualidade nu'udar Comandante em Chefe das FALINTIL, ne'ebé hateten iha momentu atribuisaun sertifikadu ba Brigada Negra katak: Kepada kawan-kawan yang mendukung perjuangan rakyat Timor Timur, dikatakan bahwa gerakan loncat dan pendudukan menaikkan kembali moral perjuangan perlawan rakyat Timor Timur yang sedang menurun semangatnya karena pembantaian Santa Cruz serta menipisnya amunisi di gunung. Infelizmente, iha loron 12 fulan Jullu, kuandu nia viajen husi Atambua, Indonézia, fila mai Timor, liuhusi postu imigrasaun Indonézia no Timor-Leste nian, ho kumprimentu ba prosedimentus legais ne'ebé vigora, ikus mai nia hetan proibisaun husi Estadu Timor, liuhusi servisu imigrasaun, sein justa kauza, no la autoriza nia mai Timor hodi hamutuk ho nia família sira. Haree ba istória no prosesu kontribuisaun sira-ne'e hotu, mak ami lamenta no konsidera katak: ida, proibisaun Estadu Timor nian ne'ebé halo hasoru Safi liuhusi servisu imigrasaun ne'ebé hala'o orden sein justa kauza, ka la bazeia ba regras ne'ebé vigora no viola prinsípiu báziku demokrasia nian. Rua, ami konsidera katak proibisaun ne'ebé halo por motivu polítiku no tendénsia ba ameasa no hahú hamate ona demokrasia iha Timor-Leste. Tolu, ami mós konsidera katak Estadu desvaloriza no matan-delek ba dedikasaun, kontribuisaun Safi nian no sira seluk ne'ebé dedika ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Haat, ami husu ba Estadu Timor-Leste, liuhusi governu, atu halo polítika ne'ebé justu, no kontribui ba hametin no haburas valores demokrátiku iha prezente no futuru ida partisipativu, asesivel no justu ba ema hotu. Lima, ikusliu ami mós rekomenda no husu ba Estadu Timor-Leste, liuhusi órgaun kompetente, hanesan Servisu Imigrasaun iha Fronteira, Ministériu Interiór no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu bele klarifika ba povu ho loos no autoriza ativista Safi fila mai hodi hamutuk ho nia família no oan sira iha Timor. Dili, Campo Central, 17 de julho 2025. Portavós, Atelísio Nunes Martins, estudante ativu UNTL. Obrigadu barak. Atu sulai, iha deklarasaun horisehik katak governu bandu Safi tama iha Timor-Leste, tama de'it kritika governu. Oinsá ita-boot sira pozisaun ba ida-ne'e? Calma, tá responde. Ne'e mak ohin ha'u introdús ona katak se ita-nia inan-aman sira, hanesan lutadór sira, luta tanba de'it bandu ida-ne'e, Ha'u hanoin katak untuk apa Timor-Leste luta no to'o ema barak fakar an ba ita-nia ukun rasik an ida-ne'e. Se enkuantu la husik, ema ne'ebé mak iha hanoin diferente ho líder sira, ka ema sira ne'ebé mak kaer ukun. Ha'u hanoin katak atu hala'o demokrasia ida ativu ne'e presiza krítika. Krítika ne'e nu'udar kontribuisaun ida ba dezenvolve demokrasia. Se ita moris iha demokrasia mak la iha krítika, ne'e di'ak liu ita fila ba tempu portugés nian katak ukun ho monarkia, katak labele husik ema seluk iha hanoin diferente sira. Tanba ne'e mak tujuan husi ita-nia luta, no tujuan husi sira seluk ne'ebé mak apoiu ba Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an, salah satu ita ezije atu ema hotu-hotu bele moris iha demokrasia ho hanoin ne'ebé mak diferente. Tanba ne'e, ami hanoin katak se tanba razaun ida-ne'e, ne'e hanesan iha tendénsia ba hamate demokrasia iha Timor-Leste. Outra foto, baze legál ne'e kona-ba ita-nia fronteira bandu ne'e kontra lei ruma karik. Outra foto, baze legál ruma. Ne'e hanesan bazeia ba kronolojia ne'ebé maka nia rasik mak fó sai, katak kona-ba kestaun administrativamente legais sira-ne'e, nia la iha problema ruma ho imigrasaun, katak nia kumpre hotu kestaun legais sira. Maibé tanba iha hanesan ohin ba ami haree katak ne'e iha, sira vingansa polítiku hanesan ohin tanba nia kaderniza joven sira atu hanoin diferente, entaun ita-nia ema sira ne'ebé mak ukun ita la gosta, entaun haruka nia fila fali ba Indonézia. Maibé la, hanesan ohin deklarasaun fó sai katak haruka nia fila, maibé la justa kauza razaun tanba sá. Sira dehan de'it katak ne'e tanba orden husi leten. Razaun saida-saida ami mós la hatene. Hanoin ida-ne'e. Pozisaun governu ne'ebé bandu. Hanesan governu sira kontra lei ruma ka? Di'ak, ligadu kazu ne'ebé maka Estadu halo proibisaun ba ativista Safika Maman. Proibisaun ida-ne'e la iha kauza ne'ebé loloos. Signifika saida? Estadu halo proibisaun, mas la fundamenta ho lei númeru 11/2017, ne'ebé ko'alia kona-ba imigrasaun ho azilu ninian. Pelumenus, se Estadu halo proibisaun, nia tenke fundamenta katak Safika Maman inkumprimentu ba lei ne'ebé vigora, ou nia la kumpre saida maka regra haruka. Maibé, iha proibisaun ne'e ita la hatene. Agora, tuir kronolojia ne'ebé mak ita asesu, ka informasaun ne'ebé mak ita asesu katak, vítima rasik, Safi rasik, la hatene katak desizaun ne'ebé mak halo ba nia ne'e la iha fundamentu ruma. Entaun, husi servisu imigrasaun nian hatete katak, orden ne'e husi leten, imigrasaun ne'e só halo tuir de'it. Agora, ita atu halo tuir regra ka, ka ita halo tuir indivíduu ka pesoál ida nia interese. Entaun, ida-ne'e maka ita lamenta. Ita hanoin katak iha demokrasia livre ba ema hotu atu bele halo, atu bele partisipa ativu iha prosesu demokratizasaun. Ema bele halo krítika, ema bele ko'alia, hasoru líder polítiku sira, bainhira sira komete irregularidade ka la pró ba interese povu nian. Entaun, ida-ne'e, ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu iha devér tomak atu bele kontribui liuhusi krítika sira. Mas no fim, Estadu halo ida-ne'e, hanoin katak se prezensa Safi nian iha Timor-Leste, ne'e fó ameasa ba líder polítiku sira atu bele halo polítika ne'ebé ba sira-nia interese, no la pró ba interese povu nian. Entaun ida-ne'e maka sai ameasa ba líder polítiku sira, sira foti desizaun atu bele halo proibisaun, nune'e nia labele fila mai Timor-Leste. Tanba ita hatene katak Safi ne'e hanesan ativista internasionál ida. I nia mós kontribui ona ba luta libertasaun pátria no povu Timor nian. Iha ne'ebé hahú husi okupasaun Indonézia, nia dedika nia an tomak atu bele fó, atu bele Timor-Leste hetan ninia direitu ba autodeterminasaun ka independénsia ohin loron. Entaun, ida-ne'e kontribuisaun boot ida ne'ebé Estadu Timor-Leste presiza konsidera no valoriza. Tanba ne'e maka ami husu atu Estadu, liuhusi órgaun kompetente, bele konsidera no valoriza, i se di'ak liu, bele autoriza nia fila mai Timor, hodi hamutuk ho ninia família sira ne'ebé agora daudaun iha hela Timor, no ninia oan sira. Ida-ne'e mak ita. Sai ita-boot sira pozisaun, karik nia la fila mai Timor-Leste? Prontu. Hanesan sidadaun, ohin loron ita iha fatin ne'e atu bele fó solidariedade. Sidadaun iha devér tomak atu bele fó solidariedade ba ema ne'ebé kontribui ona ba independénsia Timor nian. Desizaun ne'ebé mak ita halo, ka ita husu mak ne'e, pelumenus Estadu tenke foti desizaun ida-ne'e maka tuir lei haruka. Estadu labele foti desizaun ida-ne'e maka arbitrariamente, ka la tuir saida mak regra haruka, maibé tuir fali interese polítiku ida ka rua ninian. Entaun, ida-ne'e maka ita lakohi. Agora, se Safi la fila mai Timor, ami hanoin katak, depois de komunikadu imprensa ida-ne'e, ami sei submete karta ba Ministériu Interiór para atu bele haree kestaun ida-ne'e, nune'e ba oin ita haree karik sei iha posibilidade atu Safi bele fila mai Timor, tanba iha proibisaun ne'e iha buat rua, tuir regra. Em princípio, proibisaun ne'e iha. Primeiru, proibisaun temporária, segundu, proibisaun permanente. Entaun, asaun ida-ne'e ita halo para atu bele iha posibilidade bele liberta ka livre Safi husi ninia proibisaun ne'ebé mak agora Estadu halo ba nia konforme prinsípiu báziku lei imigrasaun nian. Ida-ne'e maka ita hakarak. Terus, ita-boot sira fó ultimatu ba iha governu. Fó ultimatu ba governu. Loron hira para sira atu lori fila Safi mai Timor. Prontu. Hanesan estudante, hanesan sidadaun ida, hanesan ha'u dehan ona katak, ita iha kontribuisaun, ita iha direitu, ita iha devér tomak atu bele ko'alia perante ita-nia Estadu ne'ebé ukun ka governa ita. Agora, ida-ne'e hanesan meius ida, hanesan métodu ida ne'ebé ita bele halo perante ita-nia governu. Atu nune'e bele tau konsiderasaun ba ema ne'ebé dedika ona ninia sakrifísiu, fó ona nia an ba Timor-Leste nia independénsia. Só ida-ne'e mak ita bele halo, liuhusi meius barbarak ita bele halo, nune'e bele fó solusaun ba iha problema ne'ebé oras ne'e daudaun ita hasoru, partikularmente Safi hanesan ativista hasoru. Ida-ne'e. A luta! Continua! A luta! Continua! A luta! Continua! Viva Safi Kemana! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Viva UNTL! Viva! Viva povu maubere! Viva! A luta! Continua! Abaixo regime foun! Abaixo! Obrigadu barak.